Kama-kama yo? Eh, ndak, Bang. Hah? Kini lah libur. Eh, libur yo? Ya. Pangi baluak lah. Bang elok lah. Iyo nah, sawahnyo nah. Tapi pandai Bang baluak tu. Bawa lah, nak urang surang lai. Surang muai. Aduh, kawan ah, surang pandai Bang baluak. Ko. Legendaris ni nah. Urang ma dah? Hah? Urang ma? Nyo asli Situjuah. Tingga di Taruang-Taruang. Iyo, tingga. Iyo. Dibawa taruih kan, eh? Payak ni lai. Lah, iyo. Nah. Rancak untuak panciang mah. Tu iyo ah. Nampak dio. Manong se, manong baluak. Eh, iyo lah, cubo baluak untuak ngah, potok panjang. Ha, gini tu lah. Ngah, Mak. Ha, Got. Ngah dah. Ambiak panciang. Manga kalian tu turo lah, cubo baluak kalian bantuak kalian. Ka apo cana? Ha. Ka ambo amak, pangi baluak. Taragak lah nak makan baluak. Masuak lah yo. Oh, iyo, ka pai manciang ni cana. Ko untuak lomba cana, sok. Jan dakek bana. Ko hadiah lomba apo tak? Rusak. Tu TV ambiak satu salamo apo. Oi. Sangkak buruang tu, tu hadiah lomba manciang baluak. Banyak, Mak. Ado ka banyak lah. Namo sia Pak Baluik. Pak Rio. Nak dangko, ya. Ko kok manang dapek sangkak buruang, gi hacek demak, banyak buruang rumah ndak. Eh, manga sangkak buruang, sangkak ayam lagi nah. Kalau gelimang lagi sana. Apo stok kaia kan lah, ado mak dah, ado buek kaia dah. Lai, lai. Wah, ka pai kini ka? Iyo ya. Pai kini, pai kini tagak baluak. Patuik ari lah. Ha. Ko matoari lai condong ka bawah. Ah, rancak ni, ko sadang makan lah baluak ni. Oh, lai jam makan baluak ni, kah? Cuman apo, ambo embe ndak ado doh. Oh, embe? Iyo, embe. Ko embe hadiah, bukan jadi apo, jadi untuak tampek baluak lah. Ah, embe. Ado ko duo embe rumah? Ai, ai. Ado embe rumah lah. Ah, jepuk ke mana lah tu? Cuman kaia, kaia mak pakai dia. Jadi. Ah. Awak manganyia di sawah kayu lah. Di sawah kayu aduang lah. Apo lai? Jan banyak carito lai. Ndak sah luluak, Mak. Jan mangecek juo lai. Kok ndak samo jo mangkek balam lah. Nah. Awak tunggu lu, Mak. Hah? Nak pai sak lai. Pi godok tadi, nyo pi ambiak lu, bia lu. Lai tahu dio, ko panciang ko, ko lah tigo kali katurunan lo makai. Lah banyak angok baluik nan nyo bunuah. Kandak ka bagala ambo Pin Pak Baluik, ya. Pin Pak Baluik. Ya, Pin Pak Baluik. Pin Pak Baluik tu, Pin Pak Baluik. Ka tibo se ambo di lubang baluik tu. Ha, baluik. Ha, iyo. Cubo mancik murai bantuak. Oh, lah nyo ganggu se muncuang ni, Mak. Eh! Jan apo, jan ganggu iko. Ya. Dia lah gaek je, mangko ndak apo lah. Eh, ko. Ko embe ana, target wak gadang. Dan kok ndak 400 ikua dalam sahari ndak mancing baluik dah. Tu embe ana, bo. Nan agak gadang japuik pulang lah. Ko lah gadang embe, Mak. Ha. Eh. Japuik pulang dulu, dulu. Jan banyak carito lai. Itulah kurang juo mah. Kurang eh, lai. Kok dapek agak gadang tu. Pi bialah. Ko kalau malimbak baluik kato mah japuik pulang. Nah. Eh, deh. Biaso dah nampek kali tu biasonyo. Lah, ayo, ayo lai. Kecek ni kecek balam. Ah, Dok. Dio. Ah. Ah, awak lah tibo di lokasi, ya. Ha. Ah, ko tu yo, Godok sinan, si Dio situ, ambo siko, siko. Jan dakek-dakek. Ha, cakak lo baluik, eh. Ndak awak se nan bacakak dah. Baluik cakak lo. Kok dapek ula ko lapen se. Nah. Beda. Ha, goreng ula jadi ko. Kok lingkaruang dapek awak mangan, Mak? Lingkaruang. Kalau lingkaruang dapek kulik ambiak. Nah, kulik 18.000 sakilo kini. Godok ba ndak ado target. Lah mepek lawik ko bah. Lah duo lawik lah bang baluik ko deh. Alah, awak jo urang-urang di panciang tu, bah. Hati-hati asan. Lah. Hah? Posisi masing-masing, lah. Baciang. Jan sampai mungkilok ko, lah. Eh, ko bokiang ko patang lah. Caliak situ ko lai. Bang, bang, manga abang situ deh? Cari lubang. Lubang ma ado nan masiak kah? Kok lai ka ado baluak sasek ko? Ma ado baluak sasek-sasek, baluak bapikia lah, bang. Di bawah nak caliak, Bang, eh. Yo. Mulai agak baraia nampak danga. Lah, lah. Lah, kok yo. Lah diagiah awak gala Pin Baluik dek urang, ah. Nan sari kini tak ado dapek baluik. Bang Godok ndak pandai ngia baluik urang tu. Tu itu nan pandai cek. Pandai a namo. Cek lubang ndak tantu. Nah, masuak ka aia. Ndak nyo buo mati ka dalam lubang tu lah. Makan nyo makan di baluik. Bang, ado aia, Bang. Cari lubang, ah. Yo, aia lah, lai duduak, lai meh tagak-tagak, tagak-tagak pinggang tu dah. Aku kudo, aku kudo, ah. Lai, lai. Masuak. Wah, ndak ado sejarah den ndak dapek baluik siko doh. Tak ado isi kuyu doh. Den manjujuk, Mak. Manjujuk ah, ko lah 4 jam. 4 jam tak ado baluik. Pun ndak ado ah. Nak utiak lah? Tak. Tak ndak bismillah tadi main utiak baluik tu ah. Ndak ado mangutiak doh. Den ragu caliak Mak Ipin, ko lai babaluik indak. Caknyo pinyebat ngai, dapek indak, indak dah. Ah, nan nyo unjah-unjah tu. Kok alah paneh, ari kena paneh tengah. Ah, nan magunjah udah, den caliak Mak Ipin tu hebat kecek, eh. Pindah dulu. Ha, ko ndak je lah, wah. Eh, alah, lunau. Tu manga lah bagantuang kanyo tu, wah, wah. God! Ha. Baa lah bagantuang kanyo tu, wah, wah. Buliah maloncek kalua, Mak. Hei, lapak baluik ko tu. Kecek ni ikan lumba-lumba. Tu dak ikan lumba-lumba tu lo. Ikan lumba-lumba yo mau malampek kateh. Paniang deh. Ya. Ha. Suruah pulang dek Bunda. Manga tu? Embe, Bunda ka mancuci. Beko anta, beko anta. Ayolah, beko kanai berang dak tahu doh lah. Yo, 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 yo. Embe bini babao. Mandak uma dek bong mai, tampek baluik. Yo! Yo, Mak, ah, Mak. Mai, maelo. Eh, alun lah, Mak. Ndak maelo doh. Patang awak dapek sakadangkai pangkua, Mak. Kini nyo makan sandang alun lah, Mak. Anaknyo alun dapek awak lah, Mak. Manga, Mak, Mak? Eh, Muhammad Alfi. Kau nganyo baluik ah. Lah 4 jam dak ado nan dapek doh, ah. Padahal ulun dek. Eh, dakek-dakek siko sudah den putas duo, Mak. Lubang eh. Kua baluiknyo. Baputas? Sudah putas, Mak. Kok lingkaruang dapek awak pangan, Mak? Lingkaruang? Kalau lingkaruang dapek kulik ambiak. Nah, kulik 18.000 sakilo ni. Dapek beko 16 kilo, bara pitih tu? Godok, bah. Ndak ado target. Eh, dakek-dakek siko sudah den putas duo, Mak. Agak tinggi nah, Bram. Awas, nah. Eh, dakek-dakek siko sudah den putas lubang saduo, Mak. Kuah. Tinggi bana. Kak tadi tu angkek dek. Sampai mana angkek? Tadi salah. Ah, situ deh. Nah, balik. Roll and action. Manga, Mak, Mak? Di siko lubang sudah den putas saduo, Mak. Wah. Action. Eh, dakek-dakek siko sudah den putas saduo, Mak. Den putas?